na le biakpiakna sungah hong makaih Kha Siangtho in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tu-in ah hih bangin ah hun hoih le hun pha hong kilawm, hun kilawm hong ngahsak ahi cidamna hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdam ka ko masa hi. Tua khit tak ciangin ah, hih bangin ah note mai-ah mate kicinna siamna bangmah nei lo hi ta se mah le hang, ei sangin ah a siam zaw mate i siate in hong gen le zong, Sia Cin Cin ahi zong, Sia Khai Voi ahi zong mate, Sia Mah Cing Khek ahi zong, i siapa ahi zong mate, amau hong zang le zong zaknop zaw ding zong, a thupi tampi tak zong zakha zaw ding hi mah ta se le hangin ah amau zat tangin ah hong khin ahi, hong seh ahi siate tungah zong nakpi takin ah, hih mun panin ah lungdamna hong ko ing. Tuni in ah, i lungngaih khop ding le i kikup khop ding ci ding hiam, tha i lak khop ding ci zaw ding hiam? Pasian kammal sungah lut pah ni in ah, Late nambat 119 i theihtheih ngeisa hi maw? Tang 100 le tang 5-na. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Khatvei sim lai ni. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Kawl Lai Siangtho sungah hi leh ka khualzinna lampi ah na ci sese hi. Ei Lai Siangtho sung sang themcik khat, ka deihzawkna khat a maw. Ei Lai Siangtho sungah hi leh pen ka paina lampi ah ci-in ah, ahi hangin ah, Sia Judah Tani atna sungah hi leh ka khualzinna lampi ah khuavak ahi hi ci-in ah, Mang Lai Siangtho sungah a patna hi leh pen, na thu pen a cihna munah na kammal pen ci sese. Pasian kammal mate, Pasian kammal pen ei a dingin ah, meivak hi in ah, i khualzinna lampi ah khuavak hi ci-in ah, tuni in ah hih kammal tawh themcik khat tha i lak khop dingin ah hong zawn nuam ing. I hunte Topa tungah apna nei ni. Nisim ka nuntakna uh hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian, Pa aw, tuni in ah nangmah a nungta kammalte na tate tha la khawm dingin ka kigin laitakun nangmah Kha Siangtho in kote laizangah hong omkhawm inla, ko na tate i kitangsapte Topa, tuni in ah nangmah Kha Siangtho nong kipulak ngiat ding utin ka Gumpa Jesu khat bek min siangtho suangin kong ki-ap uh hi kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Hih Lai Siangtho sungah lut pah le hangin ah, a thulu kician ci-in zong mate hong gual tuan keng in ah, no ken, ka thangah dan le kei bangci dia ka lungngaihnate hong hawmsawn dingin no na deihdeihna uh pan na kai tuah leu cin maw. In, a taktakin ci leng bel thugen pen, haksa ka sak penpen le, kei a dia gift hi khol lo e maw. In ahi zongin ah thumanna tawh, hong hanciamte ta le kei hoihna mate gen ding hi lo in ah, i neih a vanglian Pasian hong itnate kikum khawm ding ahih manin ah ci-in ah, hong kithawi tentan hi ing maw. In a ngaihdan zong na siam unla, tuni a i kikup khop ding kammalte, a za mimal khat kim nuntakna sungah a Kha Siangtho in hong telsak ngiat ta hen. In, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a mate, na kammal pen kei lam hong lak ding meivak hi a, a cih tak ciangin ah, Johan a lian 1-na sungah en le hang, a kipat cilin thu na om a ci mate, tua thu pen Pasian tawh na omkhawm ci. Tua thu mahmah pen Pasian hi ci. Tua hi leh hih sungah na thu pen a cihna munah Pasian a cihnopna tawh kibang veve hi. A nia a kibang khawm hi maw, thu le Pasian na omkhawm ci ahih manin ah, Pasian pen ei a dingin ah i nuntakna sungah khuavak, i khualzinna lampi mate, leitungah mihingte pen, leitung luah ding khat zong kiom lo mate. Leitungah pen khualzin bang i nuntakna ahih manin ah, i nuntakna leitungah khualzin bangin i nuntakna leitungah eite khua i muh theih nading, i mit in khua a muh theih nading, khuavak i muh theih nadingin ah lam hong lak ding Pasian hi a cihnopna hi ci-in ah tuni in ah a thakin i kiphawksak nuam hi. Khuamial sungah khuavak kisam mahmah hi. Bang hiam cih leh i mittaw in hi le hang, guai, ngaihsun dih ve vua, i mitsi bekin hih teng pan mawtaw parking pai ding bek ci leng zong i mai-ah om khempeuh kitaih mang ding ahi ve maw. Khuavak i nuntakna, khuavak i kisap dan ka gennopna hi. Gentehna khat le a thuman khat ci ni in ah, tamzaw in thei in cin. Kei bang hi leh ka pianna ka pi maw, ka pa i a nu bang pen a mittaw ahi ve. Amah hi peuh leh a mittaw in ah, ahi hangin ah, a pianpih hi lo maw. A pianpih hi lo in ah, a tute pen lamboihpa ciang khawng mu in tua lo teng pen hong mu nawn lo maw. In ah a mittaw hi in ah, a lupna le inn lim a pai ding pen a tuten a vei le a tak a len kawm in ah, ka paipih nangawn uh zong pen aman mu vet lo hi ta ahih ciangah hong muang lo e. In kal khat a suan ding pen a mai-ah zawt sitset, pi aw, na mai-ah bangmah om lo hi. A tuaksuk nading a om leh tuaksuk ding ci-in gen ding hi ung. Tua ciang a kahto nading om leh, pi aw, hih teng pan kahto ding, na khe khaito in ci-in hong gen ding hi ung. Tua hi ciangin lau kei in, na vei le na tak panin ah na tute na len hi ung. Hangtakin pai in ka cih uh hang aman khua mu lo. Hi mawk ahih ciangah en bangzah takah a gei-ah i gen hang, ama kudai in mu lo hi phot ahih ciangah mate, i gen hangin ah muang zo lo, um lo, lau citaka lau, kal thum, lam thum khawng pen a pai nading pen amah a nai lang banga pai mate, ling keuhkeuh lianga pai. Tua hi in ah mialna a cih pen mihingte adingin ah haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khuavak ahi Jesu, khuavak ahi a nungta Pasian i nuntakna nakpi takin ah i kisapna thu hih Lai Siangtho in hong phawk kiksak hi. Tua ahih manin ah i biakinn ah zong i pai tak ciang, i pai detdetna mun hi e, ka lot ngahsa hi, ci-in mitsi lo sa in pai ning ci-in ah, inn pan mitsi lo, mitsi sa in ah mawtaw hawl ding hi leng mate, bangci ding, biakinn i tung dia, kitung lo dia ve maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i lot ngahngahsa, i theihtheihsa ahi, nisim phialin i zak mate, kalsima i zak Pasian kammal, kalsima i zak Pasian thute, i zakzak, i zakzaksa hi napi in ah, ahi zongin ah i nuntakna sungah ei kudai tektekin i neih kei a leh, i theih kei a leh, i cepkhak kei a leh pen tua kammal tungah kinga thei lo hi hang. A gentehna in mi khat in tua sai-ah va pai in, an lim mahmah hi, ci hong gen ding. Ahi hang aman hong genten pen hong gen dan siam lo mahmah i tak cianga, en zong khat kiangah i va gen ciang, tua pa in tua munah an lim mahmah hi ci hi, bek kici thei ve maw. Ahi hang ei kudai tektekin va ne lehang a limna kithei. Hih an pen a lim dan tua ci hi, tua dan tua danin a zahta om hi mate, cia en kigen kik thei mate. Tua mah bangin ah Pasian sungah zong i nuntak ciangin ah mite gen bek hi lo mate, mite gen i zakna ciang bek hi lo. Upna a om theih nadingin ah zakna kisam ci mate, upna i ngah theih nadingin ah zakna kisam in ah, tua i zak thu in pen Pasian kammal ahi ding thupi hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah i zak kammal pen Pasian thu hi henla, tua i zak Pasian kammal pen khuavak nuntakna eite ading ahih mah bangin ah, tua khuavak sungah tuni-in ah i nungta kim ciat hiam mate, tua khuavak a kisam lai, kua teng kisam lai hiam ci-in ah tuni-in ah i nuntakna sungah khatvei i kisit kik dingin ah kizawn nuam hi hang. Bang hiam cih leh hak gige a i muh loh zong om thei mate. En gige napi hangin mu lo. Kei bang khatvei mawtaw hawl in ah ka pang pana khat hong pai pen ka et gige pen mu lo e. Tua dan mah a Pasian zong mate, a thu theih citaka thei hi hang. Tel citaka tel hi hang. Ahi zongin ah i nuntakna sungah i nuntakpih masiah tua kammal pen i sungah nungta lo hi. A gentehna in ah i zakzaksa, i lot ngahngahsa hi ve. Jesu liamma hangin ka damna hi ci. Hi mah ve aw mate, Jesu liamma hangin ka damna hi ve ci napi hangin, tel napi hangin, ahi hang i nuntakna sungah natna i thuak tak ciang kei mahmah dam thei lo. Jesu liamma hangin ka damna hi ci napi in, ahi hang kei bel i cih nak leh tua bi mate. Jesu liamma in ah kei damna hi a cih leh hi takpi hi ci-a i dam loh sung zong kei damna hi ci-in ah i nuntakna sungah za a za na um lehang tua damna pen ei a ahih lam kithei pan e, kingah kha pan e. Ahi hang tua kawmkal ah ci ni, tua kawmkal ah hih zah a dam lo ci leng Jesu liamma in kei damna hi a cih hang bel, kei bel i cih leh pen a nana ding hi mai hang. In ahi zongin i nuntakna sungah Jesu liamma in ka damna hi a cih leh ka damna takpi hi. Topa aw, nang ka damna hi teh i cih theih ding kisam hi. Tua mah bangin tuni in ah, Johan a lian 1-na sungah bang, Johan a lian 14-na sungah. Khial kha leng mata. Johan a lian 14-na sungah Jesu in ah, kei pen Pa sungah ka om a ci. Kei pen Pa sungah ka om a, tua khit ciangin ah note sungah zong ka om hi ci hi. Tua mah bangin ah note zong kei sungah hong om un ci mate i telsiamna. Jesu pen Pasian sungah om. Tua Pasian sungah om Jesu pen ei sungah om. Tua mah bangin ah note zong kei sungah hong om un ci Jesu in ci hi. Tua Jesu sungah i om theih nading. Jesu pen Pasian sungah a omsa mate. Kei hong mute in Pa a mu khinsa a cih mah bangin Jesu a mu khinsate in Pa a mu khin. Tua hileh Jesu pen Pasian sungah om khin in ah, Jesu mahmah ei sungah hong om ahileh ei Jesu sungah bangci nuntak kik ding cih themcik khat a kikumkhawm lai leng ut ing. Bang hang hiam cihleh Jesu i sungah hong om tak ciangin ah, mi piangthaksa khat na hileh, mi piangthaknu, mi piangthakpa i hileh, i nuntakna sungah a hoih khat maw, a hoih lo maw, khat, i nuntakna sungah pen a hoih le a hoih lo a nih a hong kitonkhawm den hi. Tua a hoih lo khat na sepkhak ding tak ciangin ah, na lungsim sung pan kiphawkna khat om hamtang ahi ve. Hih sem leng hoih lo hi cih hong phawksak ahi ve. I sunga Kha Siangtho in maw. Ahi hang na phawk pipi a, na sep teitei leh tua pen nang khialhna. Ahi zongin ah tua hong kiphawksak Kha Siangtho khat na sungah na neih a leh Jesu sungah nang a nungta mate. Nang sungah Jesu hong nuntak mah banga Jesu sungah zong nang na nuntakna in pen tua hong kiphawksak Kha Siangtho i hong kiphawksakna banga na nuntakna na khensat a na kalsuan ngam leh khuavak ahi Pasian sungah a nungta mimal khat kimciat i hi ding hi. Halleluiah. Huhna khat ngen pak leng, tungpi hehpihna tawh a mai-ah nong pai zo dia thu khat hong dong nuam pak ing. Kan thuzak khat nei e. Thuzak khat nei na, tua pen bang hiam cileh na lau na. Thu khat dong ding hing. A yang na theih vet loh di khat maw. Lau keu. Tungpi pen limsoih siam mahmah ci-a za e ken. Tua tak ciang amah pen limsoih siam mahmah. Ina, tua le tungpi nang limsoih siam, limsuai thei ci ni maw. Limsuai thei ina, na limsoih khat pen nang gentehna in na nun idea hong piak a na soih maw, ahih kei leh na lawmten idea hong piak a na soih maw, ahih kei leh nang kudai tektek a nang i ngaihsut, nang i bangci dia lungsim a hong suak mate. Tua na soih ahi a, tua nong gen thei dia? Ka lungsim pan suak tek. Amen. Tua hi leh gentehna na limsoih khat pen nang i a gentehna a nak sau deuh na deih leh a sau deuh a suai thei mate. Ahih kei leh gentehna a mit bang a golpian le a neu a bawl thei mate. Ahi na, hih ka deihna ina pen bang hiam cih leh tungpi pen limsoih siam mahmah kici ahi ve. Ina ahi hang aman limsoih siam mahmah ina, hih munah bang phawksak hiam cih leh khatvei ka ngaihsut a leh hih limsoih siam i cih pen Pasian dinmun a koih lehang maw, Pasian in zong mihingte hong suai ahi ve. Ahi na leh Pasian sungah i nuntak khit tak cianga Pasian in eite hong suai ahi ve. Ama sungah i nuntak ma pek nangawnah zong i nu i pa sungah i om tunga kipan Pasian in ei dinga hong bawlsa mate, ama gelsa. Hi na, a gentehna tua i cih dan ma, a nak them khat a sau deuh a hong bawl nop leh hong bawl thei mate, a ci a ngo deuh a hong bawl nop leh hong bawl thei. Tua ahih manin ah khuavak ahi Jesu ahi Pasian mate, Pasian sungah om hi leng Pasian in pen i cin lohna, i kitangsapna, mihing ci le sa tawh i zawhzawh lohte tampi takte pen Pasian in ei hong bawlsa mate, hong soihsa i hih manin ah Pasian adingin ah na khat zong hamsa lo hi cih ka gen nopna hi. Tua khit tak ciangin ah, bawlung sui zong siam mahmah kici lai zong uk ci taka uk ci. Tua hi cianga bawlung sui bang na suih ciang a gentehna-in kal khat kizom bang sui ding. Nang uk mahmah na hih tak cianga a hiang tawl ci taka tawl ding. Tawl ci taka tawl ding, na nu kiangah, "Nu, tawl lua ing ka bawlung suihna bel," ci-a na gen ciang na nun, "Tua hi leh tua kipan sui nawn kei aw tungpi," hong ci leh bang na ci tam? Thei lo. Sui nuam veve ding ai na. In lungdam ei tungpi. Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in mihingte i nuntakna sungah ama hong bawlsa mihingte i hih manin ah i sungah pen Pasian in mihingte gift khat tek hong pia hi ve. Ai na, gentehna, dena ka gen dana kei pen thugen lam tawh hi leh pen kei a hi khol lo e, lasak lam khawng kei a hi khol lo e. In, a hiang kei a bel ken thei maw. Tua hi na, no zong no a na theih uh kul e. Pasian in kei mihing a hong piansak bang dinga hong piansak hiam maw cih i kitel kul. Tua mah bangin ah dena bawlung sui in ah tawl mahmah ta se lehang, gim mahmah ta se lehang, a zing ciang sui kik nuam veve mate. Pasian in i sunga hong piak gift i theih kei a leh i sepna khat peuhpeuh ah i lung kia ding. I lung a kiat ciang bangci kisem zom zo nawn lo ding. Ahih leh Pasian hong piak gift mate, Pasian hong piak talent i theih a, i tel leh bangzah takin tua sungah haksatna, ze-etna, gimna, tawlna om hi ta se mah leh Pasian in nang sungah hong guan ahih manin ah lungkia lo tak e mate, na tawl hang na suihnop veve mah bang, i tawl hang i suihnop veve bang mate. Ina tua pantai i tun mateng pen kikalsuan nuam veve ding hi. Tua hi ciangin ah mimal khat kimciat i nuntakna sungah, Topa aw, nang kei adin ka nuntakna hi teh mate. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, a cih mah bangin ah, Topa aw, na thu a cih tak ciangin ah Pasian a cihnopna ahih mah bangin, Topa aw, Pasian aw mate, nang pen ka nuntakna adingin ah meivak hi teh. Ka lampaina ah, ka kalsuanna ah, ka khualzinna ah, ka nuntakna, ka luhekna, ka khuasakna, ka hihna bangkim ah khua ka muh theih nadingin, a hoih le a hoih lo ka tel theih nadingin ahi zong mate, ka nuntakna sungah a man le a man lo, sep ding le sep loh ding, nek ding le nek loh ding a kipan mate, pau ding le pau loh ding a kipan ka khentel theih nading, ka mai-a ka muhte a hoih maw a hoih lo, hih ding maw hih loh ding cih ka mit in teltakin ka muh theih nadingin ah, nang pen leitung ka khualzinna adingin ka khuavak na hi hi ci-in ah tuni-in ah Pasian sam lehang, Pasian in hong dawng in ah a khuavak tawh hong tan ding ahi hi. I biak Pasian in mihingte ama aw tektek tawh zong hopih hi. Nidang hun lai-in Pasian nasem masate, Pasian mi masate i thute mate, tuate i Lai Siangtho bu sungah a ki-atna a thu in pen ei ading i hamphat nading mate, hih hun lai-a Pasian in hih bangin na sem in ah, tua a sem Pasian pen tuni dong nungta lai vanglian Pasian ahih manin ah, Pasian in a tate pen a aw tektek mah tawh zong hopih hi. Kuate hopih hiam cih leh Eli khut sungah a om hi Samuel mate. Samuel zong Pasian in ama aw tawh hopih in, Samuel, Samuel aw ci-in sam hi. Tua a hopih pen Pasian hi. Tua mah bangin ah Piancil a lian 17na sungah en lehang, Abraham kiangah Pasian in a aw tektek tawh hopih in, Abraham aw, keimah vanglian na Pasian in ci hi. Tuni-in ah ute naute, i nuntakna sungah Topa in nang le kei a tawntungin hong hopih den hi. Kong it ka tanu ka tapa aw, keimah nang hong piangsakpa, keimah na lampi, keimah na khuavak, keimah na nuntakna ahi na Pasian in nang hong hopih ing, ci-in ah Topa in a tawntung in ah eite hong hopih den hi. Ahi zongin ei lampang panin ah Pasian i hopih kei a leh, i hopih lohna a sawt leh, mate, innsung khat ah zong, innkuan khat omkhawm, kiho ngei kei leng i dan zong kithei lo ding, mate. Aina, nang bang deih, nang bang duh cih nangawn zong kithei nawn lo ding, i kihopih loh zawh sawt lo leh, mate. A sawtna ciang hai mang lo ding maw. Tua bangmah a, Pasian tawh zong kiho ngei kei lehang, Pasian aw zong za ngei kei lehang, i nisim nuntakna sungah bangci kalsuan ding a, bangci nuntak ding a, bangci khuasak ding i hiam, mate. Tua ahih manin ah Pasian pen hong hopih den Pasian hi. Halleluiah. Nidang in ah a nasemte ci ni, a salte, ci zaw ding hiam? Moses te, Abraham te ahi zong, te tunga vangliatna pia in ah na lamdang a sem, mate, Pasian. Tua bek tham lo in ah Peter te, tua khit tak ciang kua om? Paul uh te, mate, bang pen Pasian in nakpi takin ah zang hi. A limte nangawn vuah mi pai kha leh cinate nangawn dam hi. Tua hun lai-a vangliatna a pia Pasian pen tuni-in ah nang le kei biak i Pasian ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah tua hun lai pekin ah na lamdang semin, na lianpipi semin, cinate damsakin, misite thosakin ah, ama sungah a nungta, a it a tate a nusia lo Pasian in tuni-in ah nang le kei zong hong nusia lo ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa nisim in ah kong it ka tanu aw, kong it ka tapa aw, ken nang hong hopihpih napi ing, nang bang hang hong hopih kik lo, bang hang kong hopihna awte hong dawng lo na hiam ci-in ah Topa in ah hong hopih den hi. Den a i gen mah bangin ah ei lampang panin ah hopih ngei kei lehang, Topa in koi banga hong hopih a, bangci a in a aw za thei ding cih nangawn zong kithei nawn lo ding, mate. Pasian in pen a aw tektek mah tawh zong mi a hopih mah bangin, khat veivei ciangin ah a kammal ahi Lai Siangtho kammal tawh zong hopih thei a, khat veivei ciangin ah phatna sungah zong, mate, late tawh zong Pasian in hong hopih thei in ah, khat veivei tak ciangin ah, i siate tungtawn panin zong, mate, i sia siamahte tungtawn panin zong Pasian in ah nang le kei hong hopih thei hi. Tua ahih manin ah Pasian hopihna aw i zak theih nadingin ah ama sungah i nuntak phot kul a, khuavak ahi ama sungah i nuntak phot kul in ah, khuavak ahi ama sungah i nuntakna khua i muh theih dong, Topa, nang in ka khualzinna lampi ah khuavak na hih leh, ka nuntakna adingin meivak na hih leh, na tanna hong musak in, ci ni, i tel kei leh zong. Pasian in maw, na lungsim tawng taktak tawh na hopih lecin, na kisapna khempeuh, a vek khempeuh in, tu le tu a kisam a sakte tu le tu in hong pia in ah, tu le tu a kisam a sak nai lohte hong ngak zosak lel hi. Amen. Cikmah in ah Topa in en i mangngilh phial zongin, i phawk nawn kei phial zongin ah, Pasian in a hun cing a sak ciangin ah i kikonate hong dawng veve hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nisim nuntakna sungah khua i muh theih nading, i paina lampi ah mittaw bangin lam pai lehang, mithak gige napi in khua mu lo in lam pai lehang, i lam paina munah koi sungah, guam sungah kia ding maw, ahih kei leh koi tengah ken lakah kia ding maw, kithei lo hi. Muanhuai lo hi i nuntakna. Tu bang hun diakdiak ciang hileh natna a tuamtuam la pawi mate. Leitungah dipkuat patauh theihna tampi tak a om ei. tua sungah a nungta mihingte i hih manin ah i nuntakna sungah khuavak ahi Pasian i neih kei leh i zing vai nitak vaite ah, i vaihawmnate ah tawntun lo ding hang a, khua mu lopi in lam pai le hang kung dong tai zo lo mawk ding hi hang. Tua ahih manin ah khua i muh theih nadingin Topa nangmah ka khuavak na hi. Topa nangmah kei a dingin ah ka nuntakna na hi. Nangmah kei a dingin lamlakpa na hi ci-in ah tuni-in i nuntakna sungah khatvei Pasian a sam kik ding le khatvei Pasian a hopih kik ding mate, Pasian hopihna awte khatvei i zak kik theih nadingin ah Pasian sam in ah Topa tuni-in ka sungah nong guan, ka nuntakna sungah nong piak khaici ka tel mateng hong telsak in, hong theisak in, tua khaici hong tuh theisak in mate. Khaici i cih pen i tuh mateng po lo ahih manin maw, i sungah muat ding hi i tuh kei a leh. Tua ahih manin ah Topa ka sungah nong piak khaici hong telsak in, mi tampi takte a dingin thupha hong hisak in. Tuni-in ah khangno hun ahih mah bangin ah mate, ka khangnona Topa aw, ka thahatna, ka pilna, ka siamna, ka hih theihna Topa nang a ding hong hisak in, ka sungah nong guan khaici ka tel theih nadingin ah ka mitte hong honsak inla, ka lampi ah nangmah khuavak hong tang in ci-in ah Topa i nuntakna sungah a sam kik dingin ah mimal khat kimciat i biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam ei, Sia Cincin tawpna thungen ding a sam hi ni maw?